IPFT jot long live! Long live, long live! BJP IPFT jot long live! Long live, long live! Vande Mataram! Vande Mataram! Vande Mataram! Vande Mataram! Vande Mataram! Vande Mataram! Bharat Mata ki Jai! Bharat Mata ki Jai! Jindabad! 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 Vande Mataram! Vande Mataram! Vande Mataram! Bolo bolo Bharat Mata ki! Bolo bolo Bharat Mata ki! Bolo bolo Bharat Mata ki! Bharatiya Janata Party! Belai kheno hambai. Tini chwng chini Simna IPFT division ni wngwi joto takswk jora IPFT party o tong tongnai rok bebak no division ni bebak okra rok bising twi uansugwi chwng uansuk laikha. O jorao chwng joto Tiprasa rok bebak no BJP hai kotor party no, national party no khlaiwi chini Tiprasa rok no mwthangnani bagwi yapri salainani nango. Aboni bagwi no tini hai salo chwng Simna IPFT division ni wngwi udduk nakha je chini o jagao je BJP sei 2018 IPFT BJP sorkar wngwi tongjak. Chwngbo IPFT BJP part no hai phano tini ni simi hingkai direct BJP chwng phailaijak. Tini prai chini 2000 ni sai kwbang IPFT tini join khaikha. Ebong join bwskang teibo wngnai kwbangma jagao chini communication chwng properly narwk maya ni bagwi ba khlai mansukya ni bagwi. Haiya khe ang focus o phaiya ni bagwi borok rok thani confusion wngwi tongo. Borok next lot o phainai prai 8 theke 9 hajar IPFT supporter borok bebak no BJP party ni wngwi bwskang samung tangnani bagwi no chwng tini phai jaga jog rwphaijak. Tini program tabuk kisa pore no chengnai.